Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Minister Finans i donn en bilan lo dezyenm faz peyman konpansasyon pour dimoun ki'n ganny afekte avek delo polye La Misère. En group zanfan lekol i agrandi zot konesans lo prosedir en sesyon Lasanble Nasyonal kot zot in partisip dan en sesyon similasyon. Nef dimoun i siny lakor pour resevwar en don pour kontinyen ouswa konmans zot proze dan lekonomi sirkiler. Santez maloya sorti La Réunion i isi pour en konser ki pou fer Vandredi. Nou pas lo bann detay. Minister Finans pe demann bann zabitan La Misère ki ti ganny afekte avek delo polye pour fini met zot bann dokiman an ord pour resevwar zot peyman. En premye group zabitan ki dokiman i an ord in fini ganny zot dezyenm porsyon peyman konpansasyon. Sekreter Prensipal pour Finans, Astrid Tamatave, in donn plis detay dan en konferans lapres apremidi. Nou ti ekspekte fer premye batch peyman le 19 Zen. Nou anvi konfirm avek piblik e avek zabitan La Misère ki yer nou'n fer 1222 peyman, savedir benefisyer in ganny zot peyman konpansasyon par bank transfer. E sa i pour en total 26 892 500 roupi. A ler aktyel nou annan nou apepre 533 benefisyer ki reste pending pour fer peyman. Zot reste pending akoz nou pa ankor ganny dokiman neseser pour nou konplet nou bann prosedir internal pour nou kapab process peyman avek labank. Nou pe lans en lapel avek bann dimoun pour zot servi nou email address ki nou ti donnen, ki compensation@finance.gov.sc, pour zot donn nou tou zot bann lenformasyon, bann ki'n sanz non, bann ki'n marye, bann ki'n deceased, pour zot rod zot, apwent zot egzekiter, anmenn zot affidavit oubyen power of attorney document. E osi, zot annan, parey bann ki'n passed away, bezwen anmenn birth certificate ek death certificate kot nou. Nou ti'n dir dan premye kominike ki nou ekspekte fer dezyenm e trwazyenm batch peyman ver lafen Zen. Me an vi retar ki nou pe gannyen avek bann lenformasyon avek manm piblik, nou pou retourn dan distrik le 27 Zen, ant 1 er apremidi a 6 er diswar, pour nou rekolekte lenformasyon. Me selman pandan sa letan, nou ankouraz dimoun pour kontinyelman vizit Liberty House, kot nou lofis, pour zot anmenn zot bann lenformasyon, oubyen anvoy dan sa email address. E bann ki pa ganny sans anvoy dan email oubyen vin kot nou, zot ava zwenn nou dan distrik le 27 Zen. Nou ekspekte fer dezyenm batch peyman latest milye July. Rezon akoz nou pou fer li milye July, nou bezwen esper en pe lenformasyon antre, akoz nou pe fer li par bann payroll upload, pour nou ganny ase aplikan. Bann dimoun ki'n passed away, par egzanp, letan nou ti dir dernyen fwa, si sa dimoun ki'n mor in kit deryer, i annan en asset, en later, zot bezwen fer prosedir pour zot al apwent en egzekiter, e larzan pou ganny distribye to the executor. E nou demann zot pour zot fer zot prosedir ase vit, pli vit posib, akoz letan nou pou fer dezyenm batch ver lafen Zilyet, milye Zilyet 2024, nou konstate pou annan bann lezot ki, kekfwa, sirtou bann ki'n mor, ki zot pou ankor pe fer zot prosedir legal. Pour sa bann nou pou pey zot anmezir zot bann lenformasyon i konplete. Savedir nou pa pe donn zot sa deadline ziska mid July, sirtou bann ki'n passed away, akoz nou konnen zot prosedir pou en pe pli long. Me bann ki zis annan pour fer avek sanzman kont, amann zot non, sa i ase straightforward, nou ankouraz zot pour zot vin pli vit posib. Apre nou annan bann osi ki ti turn 18, ki last time nou ti fer transfer lo kont zot paran, la nou pe fer transfer lo zot kont, nou ankouraz zot pour zot vini pour donn nou zot lenformasyon banker, sa group dimoun osi. En group etidyan lekol segonder sorti atraver plizyer lekol dan pei, akonpannyen avek zot ansenyan, in pran par dan en similasyon en sesyon Lasanble Nasyonal. Sa ti fer ozordi bomaten dan Lasanble Nasyonal e i form par en aktivite pour selebre Festival Zanfan organize par Konsey Nasyonal pour Zanfan, Lofis Attorney Zeneral, an kolaborasyon avek Lasanble Nasyonal. Mon swet zot tou labyenveni pour nou sesyon Lasanble pour ozordi. Lo nou order paper, Nou annan en Members Bill anmennen par Onorab Thompson. Zot ti paret en pe timid pour konmanse, me apre tou sa bann zenn ti dan en lenstitisyon ki form parti de trwa brans gouvernman ki byen enportan. E sa sesyon similasyon byen mock Lasanble Nasyonal ti enn dan zot aktivite ozordi alokazyon Festival Zanfan. Fodre dir ki bann etidyan ti fer en bon reprezantasyon e sesyon Lasanble Nasyonal parey i pase tou le semenn. Depi larive Speaker, le moman ki prozedlwa i ganny prezante, dan sa ka prozedlwa ti prezante par en manm Biro Attorney Zeneral ki ti pe ed bann etidyan dan sa legzersis konman en partisipan. E prozedlwa ti konsern santans ki bann zenn i gannyen ler zot ganny trouve koupab pour serten lofans. Sa prozedlwa i en linisyativ avek bi pour adres konpleksite ek defi asosye avek bann aktivite kriminel komet par bann miner. Avan tou, mon ti a swete fer resorti ki fotespere tou manm onorab ozordi i vwar lenportans tel Bill ki'n ganny anmennen devan Lasanble. Mon krwar i bon nou azout en bout ek sa definisyon pour fer resorti klerman ki selman en zenn ki 14 an oubyen par lao ki kapab ganny en santans imprisonment. Mon demande ki sa Bill i enkorpor plis lofans e pa selman koz lo robbery and drug possession offences. Swivan sa, ti annan vot parey zot fer dan Lasanble sak semenn ler Lasanble i an sesyon. Avan sa sesyon mock dan lasal, sa bann zenn ti zwenn bann responsab administratif dan Lasanble Nasyonal ki ti donn zot en kontrandi lo travay ki Lasanble i fer, bann prosedir e fason fer dan sa lenstitisyon. E atraver sa sesyon, bann etidyan lekol segonder in kapab ganny en avangou lo kwa ki vreman pase dan Lasanble Nasyonal. Sa bann etidyan ti ganny loportinite konman bann manm Lasanble pour entervenir e donn zot lopinyon lo en prozedlwa ki konsern santans pour bann zenn delenkan. Sa group zanfan lekol segonder, sorti atraver plizyer lekol dan pei, ti kapab azir konman en manm Lasanble Nasyonal, kot zot ti partisip dan en deba, akonpannyen par zot ansenyan ek bann zofisye Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ki ti la dan lasal konman bann obzervater. Sa ti pandan en similasyon en sesyon Lasanble Nasyonal, kot bann zanfan ti kapab fer sorti serten pwen lo en prozedlwa ki konsern santans pour bann zenn delenkan. Andrea Matombe, en etidyan S4 sorti lekol segonder Anse Boileau, ti enn bann zenn ki'n partisip dan sa sesyon similasyon. Mon an faver sa mosyon ki Onorab Thompson in met devan. Mon definitivman krwar ki serten mezir neseser i bezwen ganny met an plas pour reazir e protez nou bann sitwayen dan lakominote. Mon war li konman en loportinite, akoz mon kapab dir mon ti toultan en fanatik Lasanble, mon abitye asize ekoute an angle lo either radyo swa televizyon. So, ler Miss in vin devan avek aktivite, mon met mon non devan pour partisipe. Pour fer bann resers ti en pe difisil, me avek led mon bann ansenyan epi osi mon manman, mon war li in the end in vin fasilman pour mwan. Sa bann pwen la, ou menm ou ki'n ekrir, oubyen konmsi Lasanble i dir ou dir sa? Sa bann pwen mon'n asize, mon'n ekrir lo mwan menm. En lot partisipan ti Michael Marie, ki ti'n pran rol Speaker. I dir in pran par dan sa sesyon akoz i anvi swiv dan lepa son papa, Michel Marie, ki ti en ansyen manm Lasanble Nasyonal. Pour mwan, mon war li in ouver mon lizye bokou. Ler mon ti ganny dir pour partisip dan aktivite, mon ti pran li konman en challenge. E mon ti pran li konman en loportinite pour mwan montre mon papa ki mon kapab pran son plas, akoz i ti en manm Lasanble dan senkyenm edisyon Lasanble. E i ti en enspirasyon pour mwan, ki mon dir, mon a vin la, mon a montre li ki son piti, son lot zenerasyon ki pe vini, zot kapab pran sa louvraz zot osi. Thelma Mousbe, en bibliyoteker kot lekol Anse Boileau Segonder, ti osi prezan dan lasal konman en obzervater. I ti enn bann dimoun ki'n asiste bann etidyan dan zot resers lo sa topik ki zot in ganny demande pour fer deba lo la. E rezilta son travay, i dir, i koz pour li menm. Mwan, in deroul byen, mon tre kontan konmsi. Ben, manrmay in byen koze, byen, tou keksoz i oke. Ki zot in dir, zot bann mosyon osi bon. pou fer zot konpran plis, konmsi sanze, vin en pli bon zanfan konmsi. Pour Biro Attorney Zeneral ki'n organiz sa aktivite an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ek Lasanble Nasyonal, sa ti en sesyon edikasyonnel ki zot in anvi fer pour enspir bann zenn. Nou'n anvi fer sa aktivite Kid MNA ozordi akoz nou anvi bann zanfan i ganny sa avangou konman en MNA, ki bann prosedir ki pase dan Lasanble, parski malgre Lasanble i pase lo TV, bann zanfan petet pa enterese pour swiv akoz zot pa pe ganny konpran sa prosedir. Alors nou deside fer aktivite ozordi Kid MNA, akoz bann zanfan ki'n vin, in act konman bann MNA ozordi, zot in pran sa pozisyon dan Lasanble, menm pour sa pozisyon Speaker ek Clerk, bann zanfan in partisipe, e nou'n anvi osi enspir zot, petet i kapab annan enn de bann future MNAs dan sa group, nou pa konnen, me i en lenspirasyon osi pour bann zanfan kapab ganny sa exposure pour act konman en manm Lasanble. E zisteman, okour sa sesyon, bann zanfan ti diskit en prozedlwa ki annan serten relevans dan sosyete ozordi. Kot Biro Attorney Zeneral, nou annan nou Pro Bono Committee, e lo la nou annan nou en draftsperson, savedir en drafter, en zofisye ki drafte lalwa konman son vre rol dan vre lavi, parey mon kapab dir. Alors li, in pran li o serye, in fer en Bill, parey nou prepare pour nenport ki lenstitisyon, oubyen menm bann departman gouvernman, nou'n kree en Bill, e Lasanble in partner avek nou, in donn nou en script pour zot prosedir, e la bann zanfan, baze lo sa prosedir, e baze lo provizyon ki annan dan sa Bill, oubyen sa proze lalwa, zot in kapab fer bann kontribisyon ozordi atraver bann deliberasyon. Wit dimoun in resevwar tretman kot Unit Casualty Lopital Sesel bomaten pour bann pti blesir ki zot in sibir swivan en aksidan ant en bis Tata ek trwa lezot transpor. Sa aksidan ti ariv dan zanmirant lekol Lanmizik Mont Fleuri. Dapre lenformasyon, sa bis SPTC in tap avek en pick-up ek en loto nwar ki li apre ti al bat avek en lot loto ver. Kanta sa bis SPTC, li ti al rann lapel ant sa pti larivyer ki baliz lekol Lanmizik e lanbasad Libyen. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ti bezwen entervenir pour tir drayver ki ti'n pri e ti pran en pe letan pour osi kapab tir sa bis Tata. De met transpor ki'n enplike dan sa aksidan, Myra Tambou e Désiré Domingue, i koz lo sa ki zot dir in arive. Mon pe desann Mont Fleuri, mon war zis, actually mon war li live, mon war en bis Tata, i pran sa kontour, ti annan en pick-up par devan mwan, sa bis Tata pe esey vir son volan li, i end up tap ek sa pick-up, i pous sa pick-up laba, apre i vini, vin lo mwan, in trenn mwan, in trenn mwan ziska la, mon fini vini, mon tap kot li la deryer. Mon'n ganny sans zis rondi la anndan, park mon loto, tenir mon loto lo fren, akoz mon'n war sa madanm. E sa bis pe trenn sa madanm, mon pa konnen ki direksyon i pe fer. Selman letan mon war madanm i koup lo mwan, mon bezwen tenir mon brake. Ziska la madanm in bat lo mwan, letan in bat lo mwan, ki in bezwen divert sa bis, sa bis in rann lapel dan kot ou war i ete la. Akoz sa lenpak, letan in apiye, napa landrwa pour li ale. Prezan in al laba akoz sa bis ti lous, ti pe lous lo semen, ti an deor kontrol drayver. Zot in remarke si okenn dimoun ki'n ganny dimal? Drayver bis in ganny en bon dimal, drayver bis. Mon pa konn son gravite, selman pa'n kapab ed li, bezwen esper lanbilans pour vin tir li. Antretan, parmi sa wit viktim ki ti resevwar tretman kot Lopital Sesel, enn ladan in bezwen al fer CT scan, tandis ki lezot in resevwar tretman pour pti blesir oubyen tape. Departman Lekonomi Ble e Departman Finans in siny en lakor avek nef dimoun pour devlop zot proze dan lekonomi sirkiler. Finansman i sorti dan proze UN Joint SDG Fund. Senk parmi nef dimoun ki'n reisi dan zot laplikasyon pour ganny en don pour ed zot biznes dan lekonomi sirkiler in siny lakor avek Lekonomi Ble e Departman Finans. Total sa bann don i ariv 150 000 dolar anba proze UN Joint SDG Fund ki ti konmanse depi 2022. Bi Departman Lekonomi Ble se pour ki i annan plis devlopman dan sekter lekonomi sirkiler, kot sa laspe reservi ouswa resikle bann materyo i vin pli komen, e ki alors fer ki i annan mwens salte dan pei ki kapab al rann lapel dan lanmer. Zofisye Devlopman Progranm, Kim Samy, ki'n siperviz sa proze, i dir ki i annan en pe letan ki travay pe fer lo sa size. Letan nou'n konmans sa proze, nou'n konmans par fer bokou resers, bokou studies on ki nou annan dan lekonomi sirkiler a se moman dan Sesel. Nou'n bezwen etabli fondasyon avan nou build en sekter. So, letan nou ti pe fer nou bann resers, nou'n fer en study, situational analysis, nou'n vwar ki i annan 47 biznes ki'n anrezistre dan lekonomi sirkiler already. So, prezan nou as gouvernman ki nou fer letan nou'n dekouver sa bann biznes. Mazorite zot bann pti biznes. Nou'n al fer bann interviews avek zot e nou'n vwar ki i annan bokou, zot annan bann challenges, me osi i annan bokou ki pe fer ase byen. So, prezan nou'n kontinyelman fer bann resers, enn nou bann resers ki nou fer i en innovative financing study as well. Nou'n fer sa study akoz nou'n vwar ki bokou zot sa bann pti biznes zot pa pe ganny sipor finansman. E prezan nou as gouvernman nou'n bezwen al rode ki bann zouti, ki bann mekanizm ki annan ki nou kapab siport zot. So this is why early this year nou'n launch the Challenge Grant Funds, ki en financing tool ki nou'n met devan pour kapab finance sa bann pti biznes. And sa Challenge Fund li, i pe accommodate 150,000 dollars. O komansman, ti annan 16 laplikasyon pour finansman anba sa proze e apre trwa letap formasyon in annan nef ki'n kalifye. La, sa nef in ganny en sonm ant 5 a 20 mil dolar Ameriken, depandan lo zot demann e nesesite pour kontinyen e devlop zot lide biznes. Parmi i Medna Latulipe ki dan biznes dekorasyon lakaz ouswa biznes. Mon annan en pti biznes ki apel Tulip Creation e mwan avek mon bann partners nou fer en pti pe bann dekorasyon pour lakaz, parey pour servi bann vye glob, bann vye boutey diven, bann laglas, kot nou fer en pe bann creative household decorations pour bann dimoun ki enterese. Lekonomi, ler mon ti find out zot annan sa proze ki zot ti pe fer, mon ti ganny sans al fer formasyon avek zot, e mon ti ganny en pe plis konpran ki mannyer pour met mon business proposal devan, e osi ki lenpak i pou annan lo lanvironnman. E sa proze ki mon pe fer avek bann creative home decors, i pou ede minimize en pe bann waste ki al dan nou lanvironnman, ki al dan nou losean, e i ava ede pour minimize en pe pollution when it comes to the environment an zeneral. I osi annan Daniel Hugelman ki'n reisi ganny en don e li i pe pous plis dan resiklaz plastik. Well, let me start from the beginning. So basically, my partner, business partner, Brett Smith, and I, we both love the ocean, we both love the sea, the marine environment, and we love technology. So we decided to start Ocean Labs 2 years ago, and we've been doing conservation engineering, which means we build devices for NGOs here in Seychelles, like the Turtle Nest Monitor for Nature Seychelles. And our current SeyCCAT project is about remote sensing buoys. So we build buoys to monitor coral reefs, to collect data on the water around those coral reefs. And we use 3D printing to print components and housings for these buoys. So we thought, okay, we can print in PET. Why not recycle PET? Why not recycle PET bottles into 3D printing filament, so that we can print useful objects, we can print structural components for the buoys or other devices as well. So this is where we see all those projects actually coming together. Departman Lekonomi Ble i annan mekanizm an plas pour fer swivi e evalye sa bann proze apre ki zot in resevwar sa don. Sa proze i fini la an Zen avek sa don e Departman Lekonomi Ble pe regard dan posibilite konmans en lot proze parey pour en nouvo group. De ser santez maloya avek lorizin Reyonnen apele Sola isi Sesel pour en konser ki zot pou fer Vandredi pour lafet lanmizik. Apard zot performans Vandredi, pandan zot sezour isi, zot pou osi fer latelye pour etidyan ki swiv laklas kot lekol lanmizik e osi avek serten mizisyen adilt. Sola, en group Reyonne ki sant en zanr lanmizik apele maloya, parmi lezot, ki en form lanmizik tre popiler La Réunion e Maurice. Bernadette e Patricia Philippe, de ser ki'n form Sola, i koz lo mannyer zot in konmanse. Sola, c'est deux sœurs. Moi, c'est Patricia et Dédette. Voilà, c'est deux univers complètement différents qui a fusionné pour faire une seule musique. Et on appelle notre musique un maloya imaginaire, où deux influences s'entrechoquent, s'entrelacent, des influences de Patricia et mes influences, et on amène notre public dans cet univers-là. Au départ, on a commencé à deux, toutes les deux. Juste après, ben, le Covid, hein, on s'est remis en question, on a dit, bon, on va faire quelque chose, et puis on a pris des textes de quelqu'un qui nous a donné, on est parti, on a vraiment fait un travail de recherche, savoir ce que elle, elle savait faire, et moi, parce qu'on a chacune notre carrière, on avait chacune notre carrière de notre côté, et là, il fallait fusionner les deux en créant quelque chose de nouveau. Zot in deza vin Sesel oparavan, e sa ti plis ki 15 an pase. Zot in fer referans ki avan, zot ti ganny aprose par plizyer groupman ladans e osi mizisyen, me depi zot in arive, zot in war ki latmosfer bann mizisyen e artis i konpletman diferan, me sa pa anpes zot kontinyen semen pour zot rev. Qu'est-ce qu'on aimerait qu'on nous pose comme question ? Est-ce que vous allez faire le tour du monde ? Eh ben oui. Oui, oui et oui. On va faire connaître notre musique dans le monde entier. Voilà. Apard sa de ser, de lezot mizisyen in akonpanny zot pour sa konser, e sa i Bertrand Nardi ki zwe perkisyon e plizyer lezot lenstriman tradisyonnel La Réunion, e Aniel David ki zot basis. C'est déjà de passer un bon moment avec le public, parce que à ma façon, je dirais que le public est aussi un musicien, pouvoir le faire participer, avoir des échanges. Et puis, ben voilà, et puis, ben, c'est une longue préparation, des années en amont pour que Sola l'ait fait comme les gens qui viendront voir verront comment il fait cette musique-là. Konser pou fer 7 er diswar, Vandredi le 21 Zen, kot Teat Nasyonal, e lantre pou gratwi pour manm piblik. E kot i konsern progranm News Extra, taler 9 er lo SBC 2, parmi bann size ki pou annan, pou annan reprezantan Departman Tourizm ki kontinyen zot vizit kot bann letablisman touristik dan pei, pou osi annan rankont zeneral anyel lasosyasyon Cancer Concern. Nou pou annan nouvo konsep proze reabilitasyon e lagrandisman Por Victoria. E osi pou annan plis detay lo proze pilot lo letid sosyal e emosyonnel dan ledikasyon ptit anfans depi lakres ziska P2. Mersi pour swiv bilten.